Jika kamu menemukan mulut hewan ini menjadi besar, segera panggil ibumu. Tapi apa yang terjadi, Bang? Dan apa yang ada di dalam mulutnya? Tetapi jika menurutmu kucing ini pandai joget, like dan subscribe. Dan coba lihat kucing malang ini sungguh kasihan. Kedua bola matanya tidak ada dan dia tidak bisa melihat. Jika kamu orang baik, berikan emoji hati di komentar. Niscaya 1 juta malaikat akan mendoakan keluargamu. Jadi terlihat burung ini sedang memakan sesuatu di mulutnya. Dan ketika dibuka ternyata terdapat 2 ekor kelinci yang sangat lucu di dalamnya. Waduh, untung tidak ada kucing di dalam mulutnya, Bang.